I was interested in doing a story about an urban woman who decided to pack her bags, go back to the village to farm, maybe convince her husband, say, "Hey, we saw what COVID did to us, the pandemic, now the Russian war. Now what else? Do we just sit here and wait for another attack and we just say we don't have it?" So I start creating this in my head. I say, I want to see if I'm lucky, see a woman with similar description of the story itself. But it never happened. You know, so I told him later on, I called him after months. I said, "You know what? I want to do the rice. I will be the person who will leave the urban area and come and do the experience." It's a great pleasure through our Facebook page, Mr. Batchily, a potential private sector contacted us, and definitely we are glad to help him. Ntolu niŋ atolu ye ɲoo soto ɲaameŋ. Kawsu wala n call, m maŋ a loŋ, bari a ye n call nuŋ telefonoo la, ko ate bota Jokadu saatoo meŋ ka a fo jee Meme. Ko ŋa moolu lelu soto mennu ye a loŋ ko, i ko i be lafi la pour ka maanoo dookuu. M maŋ a loŋ, i ye muŋ ne fo noo wo to, n ko a ye maanoo i lafita wo le dookuu la, a ko haa. N ko haa, problème te jee. Tuma doo waatoo ntolu yaa kenoo be jee le. Niŋ i naata, niŋ i kacaata, kacaa si ke noo meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko fara dookuwo ɲiŋ, maani dookuwo ɲiŋ, komitiyo le be jee. Nte mu seefoo ti ɲaa wo ɲaa, bari ŋa komiti le soto meŋ ye a loŋ ko wo lelu be maraliŋ kuwo la. Wo komiti duŋ fanaŋ, minnu ye ɲaatonkayaa, wo le mu Kandembo Jamme ti, aniŋ Basiru Siise, aniŋ Fakoli Caam. Kawsu naata naa, a ko meŋ lafita dookuwo ɲiŋ na, wo le mu Bacili ti. Wo biriŋ i naata, i ko i lafita maanoo le dookuu la. A dookuwo ɲiŋ kono fanaŋ, i be suula la feŋ jamaa le la jee. Maanoo ɲiŋ ka dookuu ɲaadii, i si hectare jelu le soto, aniŋ dookuwo ɲiŋ fanaŋ kono, i be suula la moolu la jee mennu ye a loŋ ko a keta ɲaa wo ɲaa, fondinkoolu be tara la wo kono le. Saatewo diŋolu fanaŋ be tara la wo kono, niŋ a tara ko meŋ dookuu be jaŋ meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka joo. Janniŋ moo koteŋ ka bo naŋ bantala, ka naa wo dookuwo ke, niŋ saatee moolu si a soto nuŋ. I be lafi la wo la, n ko a ye wo maŋ ke kasi ti. A ye a ke biriŋ i naata, komitiyo moolu kumandi, i niŋ i ye ɲoo kontoŋ, ko i si ali taa alikaaloo yaa. Saatewo alikaaloo be maraliŋ a la. Donc, meŋ be ko ɲiŋ kuu siifaa, moo te kantaamandi noo la jee, i ye alikaaloo tu kooma. Alikaaloo naata soŋ, n ko a ye saayiŋ n bi taa le, a maŋ ke waafiri ti, a maŋ ke sandiri ti, n si i fuu noo a la, sanji kiliŋ konto yaa ŋa a juubee, i niŋ muŋ ne miira naata, aniŋ i be lafi la muŋ ne la. A kamita ko ɲiŋ ne mu i la naa daliloo ti saatewo kono, aniŋ soŋo fanaŋ keta ɲiŋ daliloo kaŋ. Léegi kay, mu ngi sa loxo rek. Waaw. Léegi boo ñëwee, lii kay, da ngay seet fu nga war a yem. Ñu seet nu ñu ko war a defee. Waaw, kooku amul problème. He want to grow rice. He has already identified the line, an area of about 20 hectares. Maanoo si soto mintoo le, a tanda la ko maanoo turoota ntolu bulu. Bari niŋ a taata agriculture, a fuuta ɲaa wo ɲaa, a niŋ wolu ye i buloo duŋ ɲoo kono, a si maanoo turoo soto noo le. I'm very grateful that we have you people here. We hope this collaboration will grow from strength to strength, and we will, at the level of the project, I can definitely assure any private sector that is willing to venture into rice production or any value chain that is within the purview of rice value chain, all doors are open. N be jee, a naata muru naŋ ko a ye dookuulaalu soto le. Meŋ mu tracteur ti, meŋ bi naa dookuwo la. Tracteur ɲiŋ fanaŋ naata meŋ keta tracteur fula ti, Ministry of Agriculture la tracteur le mu. Wolu naata baaroo commencé. Since then, you know, one thing led to another. Barely a day goes by without him calling me to make a follow-up in what he is doing. I really see great seriousness in him. Bankoo, moo te a yiriwandi noo la, niŋ a maŋ ke ntolu banku diŋolu ti. Moo te a samba noo la ɲaato, niŋ a maŋ ke senoo ti. Senoo le mu banku diŋolu ye foroyaa bankoo ye. I ye a je ko meŋ ɲanta ke la i ye a ke. Niŋ wo maŋ ke doroŋ i te taa noo. I'm very glad, I'm very happy that we have you. Thank you. And the determination that you have shown is almost second to none. I always said, you can have a financial muscle, but the passion is something that drives you. So now it's all about us. It's up to us, you know, how hard we fight to make it work. Hopefully, we won't fail Gambia. We won't fail ourselves, most importantly.